bwkha dukhu nang suka borok bai. Chwng salo 20 taka khe bo rang rwi ma tongo bongno. Asugwi bo ma rwo, asugwi bo ma rwo. Kebo kebo 2 mas asugwi hwnkhe 1700, 2000, 3000 hai khe najago. Asugwi bo ma rwnai, asugwi bo ma rwnai hinwi sao. Jodi rang riya hwnkhe oro no uthok thani bazar ta asugwi ya hinwi sao borok. Hwnkhe omo hai khe ri tongmani pore se tabuk chwngno oro ni se uthok di hinwi sao kha. Khe chini le tam chaya tong ba chwng sikok buya mangkhong buya. Hwnkhe kaisa miya o counseling wngkha, ah jaga o tam saka, Hiralani nogo chwng counseling o aro bo tam sao kha, parani borok phainai rok oro kok sana odhikar kwrwi hinwi sao kha chwngno. Je oroni voter list rok tongnai rok simi se, stand jaga tongnai rok simi se, oro kok sanani odhikar, nokni kuno odhikar kwrwi, atwi hinwi chwngno sao kha. Acha, councillor, acha, thik ache, ang sao. Hwnkhe chwngbo bwkha dukhu nangya diba, tam chwngbo hani bwsa ya diba, ha? Chwng Tiprasa ya diba? Chwngbo Tipra hani nagorik ya diba? Chwngno tamni bagwi kok sana odhikar kwrwi hinba borok? Tini Abhoynagar je hati no ang phainai twiya. Sal kolokma chini Tiprasa rok Abhoynagar lama kinaro baniya khalai tongmani mwkhwtwng rok phaljao. Belai khe kami amchaini biyalo tongnai gorib rok oro phailaio, phalpaio. Borokno sal kolokma tekto oro kisu borok ri tongo hinwi khnakha. Municipal Councillor Hiralal Debnath bobo oro maje maje chini mwkhwtwng phalnai rokno onek manosik babe torture khaimani kok tini ang oro phai srai srai khnai phaikha. Oro Netaji Club tongo, borok tabukbo sal brum brum 20 tekai chini borok rokno thumo. Omtwi khai nanan babe jate chini borok rok Agartala o baniya khlai maya. Twi khai oroni ichhakrito babe khe konoi thanani obono borok chesta khaimano ang khnamani yagulono ang miya municipal council ni mayor no phone khaikha, tini time nawi bobai chwng malaikha, TISF ni ojama rok bo ani logi thangkha, tini kok salaikha, chini jero mwkhwtwng phalnai borokni ekta permanent solution ni bagwi ekta project naharjakha, borokni mung list khlaijakha, hwnkhe tabuk bo bai ang ekta songkha, tabuk abo expose ta khaidi, sabo expose khaiya kho. Hwnkhe oro khaikha jahate permanent oro ekta solution khlainani. Emon poristiti o club, o Netaji Club emon poristiti khai tongo, jate Tiprasa rokno oro Agartala o torture khaikha khe Tiprasa rokbo paharo wanjwi rok bebsa khainai rokno torture khaitun, jate oro danga phwnangnani bagwi ekta chaitogwi tongo. Mainly o club ni koyek jona borok omtwi samung tang tongo hinwi report tongo. Ang kora huchiyari sao borokno, jodi borok Tiprasa oro bebsa khainai rokno jodi o torture khaimani chada thumani mwthak ya khai moni kora jobab Tiprasa rok salsa rinai ebong chini mwkhwtwng phalnai o Tiprasa rokni sakao je nirjaton khlaijak tongmani manosik babe ebong baniya khaitini henosta khaimani omo ang Tripurani Bidhan Sabha bwskangni je wngkha obono ang tisanai ebong omo tabuk project slamjagwi tongo ebong o project paimani yagulobo chini borokni tai bo bo ja thaio chwng riman obo chwng Delhi o bo chwng 3 tarikh o bubagra bai thangkha hingkha khai 3 tarikh meeting o ang tisanai ebong o club omo thik bongni nijosso jaga da na sorkarini khas jaga o, omono bo Tripurani Bidhan Sabha nai tisajaknai. Tarpore chwng dabi khlainai, o club no bo Bharat Ratna club bai khai swbai jana wngthun hinwi. Omtwi kono kono chwng toniya oro. Sir, councillor borok manai thangmani bo jaga bo mario norok buro au kokno tisa councillor. Abo tini khoroksa oro chini baniya khane bukhuk saka, aro thangkha bo tamo party khai, bo mario vote dikha. Oborok swngnani kok ya. Nwng oro sthai da, osthai da, na aguli ni da, na pahar ni da, bo swngnai kho sabo, o odhikar bono sabo rikha. Mo Tripura ha, mo Tiprasani. Sir, hwnkhe abo bo bai tam salaina nang ta, bo councillor Hiralal Omo, tongma bai. Omo mayor bai ang tai salai pinai, tini tang oro spot oro verification khai nai phika. Lukurokni jotoni kok khnakha, wanjwirokni bukhukni bo kok khnakha, Tiprasani bukhukni bo kok khnakha. Mo Bidhan Sabha bo kanai, mayor no rinai, chini bubagra bo borokni bagwi tini chiti swikha, ano saka, nwng thani mayor bai salai di, chwng kha oro borokni jara bebsa khainai, bongni soi bo tini joma rijakha, bongni mung list, onek jon borokni mung list wngkha, je baki no tam khe somadhan khaiman. Chini para hingke chini Maharani no. Chwng oro tongwi chwng oro orto ADC kwlaiya. Orto jila je chwng Biplab no chwng narwknai. Oro to kunu rajniti party bo kwlaiya sa. Apore chwng bini kok thaino posondo wngya oro khai kwlaikha. Bono osonman khaino chwng bono dam khana khaino chwng nongkhorkha. Chini chwngbo to ekdom chwng phali chanai phano chini bo to dam tong bole chwngno chwng oro rajniti ni bepar thangya bole. Oro no phali tongdi. Abono chwng to daily daily chwng khirmang khirmang mane oro emon obostha. O tabuk to tai bosor.